Am zik, azul fell-awen, azul a Xirddin, a Karim, a Dimitri, azul fell-awen. Azul fell-ak a Ɛli, azul. Azul a Ɛli. Tanemmirt aṭas, tanemmirt aṭas imi tqeblem tinubga-agi-nneɣ, i wakken ad nesmekti tafsut imaziɣen, tafsut n 80, tafsut taberkant. Xas ulamma Nunwar Belqaḍi ixuṣṣ ass-agi, ixuṣṣ-aneɣ, lameɛna nessaram ad yili akkid-neɣ tikkelt nniḍen. Ih, ass-agi aql-aɣ s ubrid n Zoom, atan ad tettekkim deg usmekti-agi ad ilin di Marikan. Nessaram tikkelt nniḍen ad tilim dagi yid-neɣ, ad tilim gar-aneɣ, nessaram ad ifak waṭṭan-agi. Ad, s lferḥ d ameqqran, ad sen-nini azul akk i Leqbayel n Marikan, wigad yellan di Kanada aussi. Nekkni, ayen akk nxeddem, nessaram yettaweḍ-iten. Nefreḥ aṭas aussi, parce que aṭas n Leqbayel i iqeddcen di Marikan ɣef teqbaylit. Ma d les associations, ma d les artistes. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas. Aql-aɣ dagi pour célébrer cet événement. C'est un rendez-vous très, très important. Ilaq ara nettu ayen, amezruy n teqbaylit. Donc, on va commencer par une chanson. Ad nawi yiwet tezlit ara ken-d-yesmektin ɣef umennuɣ n Leqbayel, ɣef teqbaylit, ɣef umezruy n teqbaylit aussi. Tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt a Xirddin. Ihi, atan asawaḍ ɣur-wen, atan ihi, teẓram acu ara txedmem. Lḥerma d kra n tegnit i wayaǧan tsedrit-nni. Imi nekkni mani nessen ḥal neǧǧa waǧarana. Tanemmirt, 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 tanemmirt aṭas. As-iniɣ tanemmirt i Dimitri. Tanemmirt. Voilà, qui est avec nous toujours, qui est toujours là. Nefṛeḥ aṭas imi yella yid-neɣ. As-iniɣ tanemmirt aṭas ula d nekk sagi. Tanemmirt a Dimitri. Merci beaucoup, Dimitri. Merci. Merci. Tanemmirt. Ih, kemmel-as. Tura mi teḥbiḍ, mi tebdam ulac aḥbas. As-nkemmel a Ɛli, as-nkemmel. Necna-d tazlit n Yidir Agdud. C'est aussi l'occasion de rendre un hommage, as-nerr tajmilt i Yidir, parce que c'est un, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D anaẓur ameqqran i ɣ-yeǧǧan aseggas-agi iɛeddan, en 2020. D anaẓur i d-yefkan aṭas i teqbaylit, i d-yefkan aṭas akk i uẓawan n ddunit. D ayen, voilà, d ayen i ɣ-iḥuzan aṭas, aṭas. Mais ass-agi, voilà, Yidir aussi, ur ilaq ara ad t-nettu, akken ur ilaq ara ad nettu le 20 avril. D wagi ara ad kkren imecṭuḥen ara ikemmlen abrid. Voilà, i d-yebda Yidir, Meɛtub Lwennas akked imezwura. Voilà, ad necnu yiwet tezlit, Inǧla Wallaɣ, c'est une chanson de notre groupe sur la fuite des cerveaux. Akk akkagi, wigad yettruḥun, iɣriben, d tazlit ɣef wacu i d-nexdem f l'immigration, f igad ur yufan ara iman-nsen di tmurt-nsen, f igad ur nettaf ara les opportunités, ama deg uxeddim, ama di tudert-nsen, ama de la liberté. Donc, nous, on a fait une chanson à notre façon. On a traité ce sujet à notre manière. Donc, Inǧla Wallaɣ, di lxaṭer-nwen. Ihi, tanemmirt. Atan s lferḥ ara s-d-nsel. Tanemmirt. Yettcebbiḥ tikti, wagi d amejjay di tfekka yettdawi. Asmi yura aṭas, yefra-t d-yufa, umɣar azemni, i iferrun tira. Wagi d amussnaw, yettcebbiḥ tikti, wagi d amejjay di tfekka yettdawi. Asmi yura aṭas, yefra-t d-yufa, umɣar azemni, i iferrun tira. Ay mačči awal, ur teǧǧin ad ixemma. Ad bnin isem-nsen, tɛefsem tamusni, tenwam asenwa, tefura tefti, di tmura n tamurt-nni, ad gren lɣali, yiwi-d lqima, ay ɛemti ttuji, wid ɣas d abeḥri, ad yefcel wis. Ma d tamurt-nni, yewwi-d lɣali, yiwi-d lqima. Way ɛemti ttuji, wid ɣas d abeḥri, ad yefcel wis. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant, am zik, imi terram tajmilt i s kra n wid akk yeffɣen, wid akk yeffɣen tamurt, akken i s-yenna winna, ffɣen bla lebɣi-nsen, akka nessaram ussan ad lhun sya d asawen, nessaram yiwwas ad d-inqer yiṭij. Tanemmirt aṭas ɣef tejmilt-agi, d yiwet n tezlit s uzal-is, imi aql-aɣ nettidir deg-s, d ayen deg i nettidir ass-agi. Tanemmirt. Tanemmirt, Ɛli. Tanemmirt. Ur ẓriɣ acu n tezlit nniḍen i tebɣam ad d-ternum, ma tebɣam ad d-ternum akka yiwet neɣ snat, neɣ amek, akken i wen-yehwa. Ad nernu yiwet tezlit, Ɛli. Akka, nekkni ad ken-nfares ass-agi, ur nebɣi ara. Ad nfak timlilit-agi yid-wen, axaṭer am akken teẓram, aṭas i ken-iḥemmlen dagi di Marikan, di Kanada, di tmurt di Fransa. Nekni atan d iseɣ ameqqran, imi s lferḥ d ameqqran, imi aɣ-tefkam tagnit-agi ad ken-id-nemlil. Ihi, akken i s-yenna winna, ad neɛreḍ ad ken-nfares, akken leḥsab n lweqt-nwen, ayen umi tzemrem. Ma tebɣam ad d-ternum yiwet, nekni s lferḥ d ameqqran ad teqqimem. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt. Ula d nekni s lferḥ d ameqqran. C'est, je pense que d tikkelt tamezwarut ara d-nsiwel ar Marikan, ara d-nemlil yid-wen. Nekni nferḥ aṭas. Nessaram ad tili tegnit ad nemlil, ad mlilen wudmawen akked wulawen. Ad nferḥ aṭas parce que ur d-nruḥ ara ar Marikan. Mazal ur necni ara di Marikan. D ayen nessaram ad nemlil akk Leqbayel d wigad iḥemmlen ayen akkagi nxeddem, leqdic-agi-nneɣ. Ad nernu tazlit, ad tt-id-nessiweḍ d sslam i, voilà, akk i yiɣriben, i yiḥbiben, anda ma llan. Tanemmirt. Akka, akka. Akka. Anta ara d-necnu akka? Ifak waṭṭan-agi, ad naweḍ ar dinna, ad ngerrez tazibba. On fait musique. On fait une chanson plus joyeuse. Iɣab lɛeql-iw, amek i t-rriɣ, ay yasi-yasi. Ujiɣ-d neṭṭmeɛ, iwudem-is, ad t-walaɣ, ɛerḍeɣ yid-s, iɣab lɛeql-iw, amek i t-rriɣ, ay yasi-yasi. Ujiɣ-d neṭṭmeɛ, iwudem-is, ad t-walaɣ, ɛerḍeɣ yid-s. Amek ara kem-ttuɣ, a lqemca ɛnan, ɣef ayen ifuten, amek ara kem-ttuɣ, isem-im d aɛyan, a lkul iwecmen, amek ara kem-ttuɣ, a lqemca ɛnan, ɣef ayen ifuten, amek ara kem-ttuɣ, isem-im d aɛyan, a lkul iwecmen. Ad ttruɣ lǧerḥ, ad ttruɣ lǧerḥ, fkiɣ-as-tt-id. Ictwa ṣṣura, ictwa ṣṣura, lmeḥal teswa, ad s-iɛawed ufus-iw, awi ay aḥbib, Tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas, tanemmirt aṭas, aṭas s uẓawan-agi icebḥen aṭas. Merci, Dimi. Merci Dimitri, Karim, Kheireddine, et tout le groupe Amzik. Tanemmirt, tebdam-tt-id s Ferḥat d Yidir, nfukk-itt s Amzik d Ccix Lḥesnawi, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tejmilt-agi i terram i tefsut Imaziɣen. Ad wen-iniɣ nessaram ad nemlil di tegnatin nniḍen, tikkelt nniḍen. Tanemmirt s waṭas. Tanemmirt. Tanemmirt. Ihi, tanemmirt-nwen, Amzik, imi tqeblem ad d-terrem ɣef kra isteqsiyen n Wawal TV. Neẓra Amzik d isem n terbaɛt-nwen, am akken daɣen i d-tewwim-d si zik, tewwim-d si tura. Tura ma zemreɣ ad wen-semmiɣ Amzik, ama at zik neɣ ama at tura, amek i tettwalim? Axaṭer tewwim-d si zik, yerna tewwim-d ayen yellan tura deg uẓawan icebḥen aṭas. Amek i tettwalim kunwi aẓawan-agi gar zik akked tura di terbaɛt-nwen? Nekkni s terbaɛt Amzik nekker-d s inaẓuren imezwura, donc ayen i d-nɣan, neɣ Ccix Lḥesnawi, Ferḥat Mhenni, neɣ Yidir. Tusma nugem-d deg wansayen n uẓawan-nneɣ n teqbaylit, d acu nebɣa ad nawi aussi, nebɣa ad nawi daɣen udem atrar i uẓawan aqbayli. Donc, amecɣi, kan sina Takfarinas, nebɣa ad nexdem čeččuka lɛali i yelhan, bac ad tt-ɛerḍen medden, ad sen-d-teɛǧeb. Voilà. Ihi, tanemmirt, am akka ttwaliɣ d čekčuka yelhan, imi tewwim-d, imi tebna ɣef llsas, ha? Ma tecnuḍ tizlatin n Ccix Lḥesnawi neɣ d Yidir n Ferḥat, tewwiḍ seg imezwura, yettusemma min yebnan axxam-is ɣef llsas. Daɣen aṭas, taggara-agi, ssebba n waṭṭan-agi d-yeɣlin, imi tudert tewɛer aṭas, abeɛda, mačči kan ɣef inaẓuren n teqbaylit, yakk inaẓuren di ddunit, abeɛda wigi n teqbaylit, axaṭer nit nezmer ad d-nini d akken anaẓur icennun s teqbaylit, ulac win i t-yettɛawanen, ilaq ad d-nini akka. Di tmura yakk n ddunit, ulac win i t-yettɛawanen, d ayen i xeddmen s ifassen-nsen, s ttawilat-nsen. Amek i tettidirem tignatin-agi n waṭṭan n lcovid di lxedma-nwen? Ẓriɣ mačči d ayen isehlen, lmeɛna bɣiɣ ad wen-sleɣ d acu ara d-tinim ɣef annect-agi. Acu ara k-d-iniɣ, acu ara k-d-iniɣ a gma Ɛli, tezwareḍ-d deg wawal, akken ẓran akk medden, la crise-agi n waṭṭan n Covid-19 tḥuza akk imdanen anda ma llan. Et tḥuza kter encore plus ifennanen n teqbaylit, inaẓuren, icennayen n teqbaylit. Qbel Covid déjà, tusa-d teswiɛt tewɛer, yewɛer aṭas i Leqbayel neɣ i icennun ɣef teqbaylit, i wakken ad idiren s ccna-nsen. C'est très difficile, quand on défend cette culture, c'est vraiment un parcours de combattant. Yerna aṭas n Leqbayel i iɣelḍen di tmuɣli. Ça veut dire, nettwali anaẓur, afennan n teqbaylit, avec un regard différent. Am akken ara d-tiniḍ belli aṭas i yenwan icennayen, d wigad i irebḥen aṭas, d wigad i yettɛicen, yeɛni, ddunit ifazen, ama d financièrement, ama d uxeddim-nsen. Donc, c'est d ccɣel iweɛren aṭas, ccna. D ccɣel iweɛren aṭas, win ara iqeddcen i yidles. C'est quelque chose de très, très difficile. Et avec la crise-agi tura, donc, yerna yewɛer. Tusa-d teswiɛt tewɛer encore plus. Nekkni, avec Amzik, nhegga-d un album qbel ad yebdu le Covid, tebdu la crise-agi. Nhegga-d un album qui s'appelle Aṭas, nsemma-yas Aṭas. Akken kan i nebɣa ad t-id-nessufeɣ, tewweḍ-d la crise, donc neḥbes l'album. Aṭas i neɛteb, c'est un investissement de presque 3 ans. Aṭas, 3 snin, aṭas iseggasen i nexdem, aṭas iṣurdiyen aussi i ninvesti ɣef l'album-agi. Et tura, am nekkni medden, aql-aɣ nettraǧu, Ɛli, ad tbeddel teswiɛt. Nessaram ad uɣalen wussan igerrzen, ad nuɣal ar leqdic-nneɣ, ad nemlil wigad i ɣ-iḥemmlen, ad nkemmel ayen nxeddem. Taswiɛt-agi tewɛer aṭas, aṭas. D'ailleurs, je profite l'occasion ad sen-d-iniɣ akk i Leqbayel yellan di Marikan, tella yiwet l'association mi qqaren Taddart, dagi di Fransa. Taddart, c'est une association qui va lancer un événement de soutien urgent aux artistes, i wakken ad nili ar tama inaẓuren, parce que nekkni seg zik ncennu i wigad i yuḍnen, imuḍan, melmi ɣ-d-ssawlen ad ncennu, on essaye d'être là pour notre communauté, i teqbaylit, i Leqbayel anda ma llan. Tagnit-agi, ilaq Leqbayel ara d-yilin ar tama, ara d-yerren tiɣri i yifennanen, i inaẓuren, parce que d taswiɛt iweɛren. Mi ara awen-d-nerr tiɣri, nessaram, mi ara d-nefk tiɣri, nessaram ad ɣ-d-terrem awal si Marikan. Donc, wagi d ccɣel nniḍen, mais c'est exactement dans le même sujet pour répondre à ta question, Ali, sur la difficulté actuelle que rencontrent les artistes en France, neɣ di tmurt n Leqbayel, surtout. Tanemmirt a Xirddin, ihi tiɣri-agi-nwen tewweḍ, nekkni ad neɛreḍ ad nessiweḍ tiɣri-agi-nwen, imi am akka d-tennam, tettɛawanem wiyaḍ, wigad ixuṣṣen, ula d inaẓuren ass-agi yeḥwaǧen lemɛawna, nekkni ad neɛreḍ ad nessiweḍ tabrat-agi-nwen, tiɣri-agi, yakk i wigad, yeɛni, teɛna temsalt-agi deg yidles, i wakken ur tettun ara inaẓuren, imi d inaẓuren n teqbaylit, d nitni i yeṭṭfen tameslayt-agi, axaṭer tameslayt-agi n teqbaylit, ccna d tmedyazt, sin ttawilat-agi tt-yeṭṭfen, ma ulac ccna akked tmedyazt, ahat ass-agi ur la nettmeslay ara dagi s teqbaylit, ad wen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant. Dɣa, a gma-tneɣ Xirddin akked Karim, ɣef wahil-agi, yeɛni, l'album-agi amaynut, ma tzemrem kan ad d-tinim akka s umata d acu yellan deg-s d amaynut ɣef wayen i txeddmem zik, ama di style neɣ deg isental, di tlufa i d-tettawim, neɣ akkagi kan s umata i wigad, axaṭer, am akka d-tennam tura, aṭas ara ken-yettrajun ad ken-walin sur scène, aṭas ara yettrajun ad slen i tezlatin-agi, i wakken ad ẓren d acu ara d-ttheggim deg waṭas-agi, imi deg waṭas-agi, aṭas i yellan deg waṭas, ɣef akka ttwaliɣ. Ma tzemrem kan ad d-tinim kan akka s umata d acu yellan deg waṭas-agi. Ba tasfift-agi i nhegga aṭas. Ṣafi, yenna-d Didine, ṣafi, 3 snin-agi nxeddem fell-as. Icba-yi-d Rebbi, yemgarad ɣef tesfift tamezwarut, axaṭer nekkni tasfift tamezwarut nxeddem-itt s ttawil-nneɣ kan. Nxeddem-itt s la musique traditionnelle, on va dire. Mais tasfift-agi n waṭas, tusemma nebɣa ad neffeɣ ciṭuḥ i teqbaylit, mais bla ma neǧǧa taqbaylit, bien sûr. Ṛṛuḥ-nni n teqbaylit yella, yella. Mais neffeɣ akka, neɛna ticyax, i neffeɣ anda nniḍen, bac akken ad ɣ-d-slen, ad nefk tameẓẓuɣt i medden akk umaḍal, bac ad ɣ-d-slen, mačči ḥaca Iqbayliyen. Voilà, donc ma nebɣa ad yidir uẓawan akken nettwali s terbaɛt am zik, ilaq aussi ad slen anda nniḍen, mačči ḥaca ɣur-neɣ di Leqbayel. Donc ɣef wayen nhedder, donc tella deg-s tayri, yella deg-s umennuɣ ɣef teqbaylit, yella deg-s usirem, kullec ayen akk yeɛnan tudert, yella deg-s ɣef yiɣerba aussi, neɣna ɣef yiɣerba. Donc nekkni d tasfift ad d-iɛeǧben aṭas, aṭas. Nufa d akken nefreḥ s wayen i nexdem. Voilà, nefreḥ vraiment s wayen i nexdem. Ncallah ad d-ɛeǧben akk i medden. Ad d-ɛeǧben akk i medden. Tanemmirt, aql-aɣ s lḥir ara tt-nettraǧu, imi neẓra am zik d ayen icebḥen, d ayen zeddigen i d-tettawim. Aql-aɣ nefreḥ aṭas, abeɛda imi d-tenniḍ a Karim, tekkatem i wakken ccna neɣ tizlit s teqbaylit ad teffeɣ akkinna i berra, am akken xedmen imezwura, ama d Yidir, ama d Ǧamal Ɛellam, ad ten-yerḥem Rebbi, d wiyaḍ, aṭas icennayen nniḍen. Ayagi d ayen i ilaqen, ilaq ass-agi ccna n teqbaylit, akken i s-yenna Lwennas deg wawal-is, ilaq ad ibbeɛzeq ṣṣut-is akkin ar tmura n leǧnas, i wakken mačči gar-aneɣ kan ara yeqqim. Tanemmirt s waṭas ɣef ccɣel-agi. Dɣa ma tebɣam, ar taggara, d acu tebɣam ad tinim i wigad i ken-iḥemmlen, i wigad i yectaqen ad ken-walin sur scène, ad wen-nefk tagnit i wakken ad sen-tinim ayen tebɣam ad sen-tinim, imi aṭas ayagi ur ten-twalam ara, cedhan-ken, tcedham-ten, ihi atan asawaḍ ɣur-wen. Ad sen-nini a Ɛli, ula d nekkni ncedha-ten aṭas, ula d nekkni nettraǧu-ten aṭas, d nutni d asirem, d nutni d asirem-nneɣ, d nutni i ɣ-d-yettaken afud, d nutni d afud n lgrup am zik. Aṭas i ɣ-d-yettarun sur les réseaux sociaux, ama d Facebook, ama d Instagram, ama d les mails qu'on reçoit. Neqqar-iten, nessawaḍ-asen sslam, nḥemmel-iten aṭas, aṭas, nḥemmel-iten ɣef kter wayen i ɣ-ḥemmlen nutni. Nettraǧu ad temlil tasa d way turew. Nessaram ad temlil tasa d way turew. Ad necnu ayen i d-nhegga, ad necnu axeddim-agi i nexdem akkagi. C'est vrai que mi ara nxeddem nekkni, ayen yellan deg uqerruy-nneɣ, c'est notre public. Nxeddem i wakken ad nessefreḥ wigad-agi i ɣ-iḥemmlen akka, i ɣ-yettraǧun akkagi. Donc, ssawaḍeɣ-asen sslam d ameqqran akk i Leqbayel anda ma llan. Ssawaḍeɣ-asen sslam i Leqbayel n Marikan, parce que ass-agi ar ɣur-wen i d-nerza, d kunwi i ɣ-d-yessawlen. Ssawaḍeɣ-asen sslam akk i wigad i teṭṭef lɣerba akkagi, beɛden f imawlan-nsen, beɛden f leḥbab-nsen, beɛden f tmurt-nsen. Donc, nessaram ad fsin leqyud, ad ldint tewwura, ad nemlil, ad mlilen d wigad ḥemmlen. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt aṭas, aṭas. Awal ad sen-d-iniɣ wid i ɣ-ittabaɛen. Ba, asenfar-agi n terbaɛt am zik, amer mačči d nutni, tili dayen, cbiḥ-d Rebbi, cbiḥ-d Rebbi, neqḍeɛ layas, xaṭer yuɛer. Yal ma nexdem, safi tura 5 snin-agi nella deg wannar n ccna, yal ma nexdem tameɣra, tettaččar tzeqqa, aṭas i ɣ-iḥemmlen, u ttaken-aɣ-d afud i wakken ad naẓ ar zdat. Xas akken d-nenna seg dinna, tagnit i unaẓur uqbel neɣ s lcovid tuɛer ciṭuḥ. Surtout anaẓur aqbayli, axaṭer ulac tikubbaniyin deg uẓawan i ɣ-d-iɛawnen, i ɣ-d-ifken tadrimt, bac akken ad nili di ttawil. Donc kullec d asfel, mais nxeddem annect-agi s tayri, axaṭer nḥemmel taqbaylit, nḥemmel aẓawan aqbayli, u nḥemmel aẓawan s umata. Ihi, tanemmirt a Xirddin, tanemmirt a Karim, imi am wakken i s-yenna, d ayen tzerɛem ara d-imɣin, imi d ayen akken txedmem seg wul ara wen-rren wigad i ken-iḥemmlen. Ihi aql-aɣ ula d nekkni, zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi nesɛa zzher, nemlal-iken-id ass-agi, ad wen-iniɣ tanemmirt s waṭas imi ɣ-tmuddem tagnit-agi ad nqeṣṣer. Akka, ad nsel i tezlatin-nwen. Nessaram yiwwas ad tilim gar-aneɣ dagi di Marikan, ama di temdint n New York, neɣ di San Francisco. Nessaram ayagi d ayen ara d-yilin sya ar zdat. Aql-aɣ yid-wen, afus deg ufus, akken i s-yenna winna, ayen i txeddmem, d ayen akk i nxeddem, imi d taqbaylit akk i ɣ-d-issemlalen. Ad wen-iniɣ afud igerrzen, kemmlet ar zdat, imi aql-aɣ nbedd yid-wen, ayen txedmem, aql-aɣ d iseɣ i teqbaylit, nefreḥ yis, ad wen-iniɣ tanemmirt s waṭas, s waṭas i wayen i txeddmem. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Qqim di lehna. Tanemmirt. Qqim deg sslama.